Ша йолу. Хьан даган там мел берг ша ерг йолуш йолу хӀума чохь. ХӀара маьнгаш, аса хьастагӀа вуьйцу, маьнгаш дан висит. ХӀара вай хилла долу. Аса и то мичахь ду те уьш, хьаэца дезара бохуш. ХӀара дӀасадохуш йолу телевизор, хӀара маьнга. Оцу маьнгана уллуш долу хӀара кира хьа а ду меттахь. Дуьхьал дӀа а олуш, дӀадуьйшуш шайна. Кечдина бустамашка, ши куьйга. ХӀара дӀасадохуш йолу телевизор ю. ХӀара, вот так вот. Изумруд. Делахь ма безам бу. Ма безам бу, кхо битнарг. Ара хьалатош йолу дӀайуьйш йолу хӀара ма ю хӀара. Иштта дӀайуьйш. АлхьамдулиллахӀ, баккхийчу нехан четарш ю хӀиттош ерг. Ӏаса а четар. Ӏаса а четар. Делахь ма безам бу ахь бинарг. Муьлхара? И хьажа, латина. Латина, ла, леташ. Ша ма яра хӀинца эцча санна ма ю. ХӀа, и вентилятор яра тхан. ХӀара ю. Дела вазлура, Ӏела ма боху болий цо. ТӀе куьг а ча лаза ца вора. ХӀа, лаза ца вора. Иштта дина ма яра? ХӀара, эцу хенахь вай хилла вентилятор. Иза. АлхьамдулиллахӀ. Оцу хенахь лела заман хӀуманаш дукха ша деш шиъ а ду. Безамехь ду. ХӀара санна цӀено дара аса дийцинарг шайлахь. Аса дийр ду баьхьа. ХӀокхунна, хӀокху Ӏарби хилла говр ю хӀара. Номер 3. Вот, товар вай яра и говр. ХӀара бер кога дохуьйтуш йолу. Иштта аьлла хьовза а веш. Иштта го баккхийчу бер. Иштта чу а хӀоттий, бер хьовзаш хӀара и хӀума ю. Ткъа иштта ши кепара ю хӀара. Вот. Кораш. Ши дӀа олуш ши кораш ду, тӀаккха. Ух ты. Вот так вот. ХӀара сундук. ХӀара цу хенахь сетка а юьсуьйту. ТӀаккха иштта зудаш лелош яра кхузахь. Туькан белхаш бохуш. ХӀара внутренний иза ю. ХӀара ас хьастагӀа йийцина сетка ю. ХӀара тӀам болуш, иштта, да. Вон. ХӀара вай хьалха лелийна долу нуй ду. Коромысло.